Ya, naro biasa urampe sini teman-teman bikin ki ajari, makkeda itu kanja'na ko tu jokka-jokka lo kamponna tauwe, na takko to leppa siddi masigi, imma gi leppaki teme, imma gi leppaki buang hajat, kanja'na aja tasalaiwi ko de tapura tassidekka-sidekka, namo 5.000 mi. 10.000. Magai sininna iyatu masigi'e tonroi massidekka, mancaji sabbi manengngi matu yolona Puang Allah Ta'ala. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nassabari salawat tamaneng, engka tu seddi tanra mappoji lao ri ale malebbina Nabitta, insyaallah. Sidang jamaah subuh yang kena masih Puang Allah Ta'ala. Saya yakin kedatangan kita semua di sini adalah satu tujuan kita semua. Seddi maneng mi akkattata. Agero akkattata ro, idi maneng engki hadiri, de lainna banna akkattata suruga pammasena Puangnge. Engka tau lellungngi suruga dengan cara masara yakko nalle'i sempajang bere jama'na ko masigi. Engka to to lellungngi suruga nakkattai moto ri tengnga bennie siwada-wada Puang Allah Ta'ala. Engka toro tau kasi lellungngi suruga, de nanennengi waramparanna ri agamana Puang Allah Ta'ala. Bahkan engka tau lellungngi suruga dengan cara de namitau mate dengan catatan mati syahid. Na iyaro iko tu mabbicara suruga, de na iya manenna tauwe bakka sellengnge wedding tarimai. Ina tania teppe siladdai. Apalagi yakko makkedani niga mitai, niga pole. Iyana tania teppe siladda te tarima sini tomatoa malebbi kengke hadir. Padahal weddikka makkeda iyaro riasengnge suruga mammulani ro nappita Puang Allah Ta'ala ko lino. Gambara suruga nappitanni Puang Allah Ta'ala ko lino. Iya maro mabiasa kira-kira berapa puluh tahun yang lalu, de'pa yaseng AC. De'pa gaga yaseng mabello-bello pada irita. De'ga apa. Nike perkembangan zaman, pena jokka wettue samanna pena macawe suruga. Iya ko engka bola itamai mabello, malerriki makkeda, "Wae, samanna sedding ko ka suruga." Nah. Engka masigi itamaiwi, apakah itu Masjidil Haram? Ya, Masjid Nabawi di Madinah. Maderri makkedaki, "Wae, samanna ji suruga." Terus? Nah, iyakiya suruga yang kena passediangi Puang Allah Ta'ala matti, insyaallah, jauh lebih hebat daripada apa yang kita saksikan sekarang ini, begitu hebat. Ya. Iyaro suruga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihat." Pacaddio-dioi, rampengngi, peringerangi, pudangngi. Kabarkan berita gembira kepada mereka orang-orang yang beriman dan beramal saleh. Jannatu adnin tajri min tahtihal anhar. Di surga ini ada sungai-sungai mengalir. Ya. Bahkan kita di dalamnya, insya Allah, manennungekki. Nah, iyana suruga de na mungkin ipapole nasaba musti engka ke usaha. Pada-pada ko lino ko engka meloki makanja-kanja. Melo makanja pakkitae, melo makanja pappineddingi, tentu dengan usaha. Makkutoni suruga engka napassediangi Puang Allah Ta'ala. Engkapa usaha ipagau ko lino. Pada sebab ko mi lino te makkuraga iya. Ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ini tempat, ya, berbekal. Termasuk aga sini tomatoa malebbi kengke hadiri. Narampe Nabitta, "Man bana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil jannah." Ya, "Man bana lillahi masjidan." Nigi-nigi to bangungi bolana Puang Allah Ta'ala, na karena Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Engka ero makkeda na karena Puang Allah Ta'ala. Padale-padale jiti mau ki bangun masigi. Ada orang niat membangun masjid, tapi bukan untuk karena Allah. Yang paling bahaya sekarang membangun masjid dengan niat mematikan masjid. Ini bahaya. Naikia ko karena Allah, niat madeceng nasaba karena Puang Allah Ta'ala, insya Allah nabangungi matu bola Puang Allah Ta'ala di surga pammasena. Walaupun iyaro carata mabbangun, maka de' namesti makkeda alaleta seddi masigi. Namo pakkeda seddi mi bata sumbangatta, sisa semmeng, siddi oto kessi seumpamanya, itu sudah man bana lillahi masjidan. Ya, naro biasa urampe sini tomatoa bikin ki ajari, makkeda itu kanja'na ko tu jokka-jokka lo kamponna tauwe, natakko to leppa siddi masigi, imma gi leppaki teme, imma gi leppaki buang hajat, kanja'na aja tasalaiwi ko de' tapura tassidekka-sidekka, namo 5.000 mi. 10.000. Magai sininna iyatu masigi'e tonroi massidekka, mancaji sabbi manengngi matu yolona Puang Allah Ta'ala. Ha. De'na marejjing. Ya. Isappami bawang ero cile-cilengenna ro dipatamai ro. Mole to gili makkeda kamoga mita kajero. Mole apa ita? Ya, ada CCTV-nya Allah. Ya. Apalagi nasengngi alena almarhum Syekh Ali Jabir. Makkeda gurutta Syekh Ali Jabir, iyakko massidekkaki mau di pesantren, mau di masjid, mau di panti asuhan, usahakan niatkan 50% untuk orang tuata yang telah meninggal dunia. Itu luar biasa. Narekko to massumbang ko masigi 10.000, ipametto ni atitta, "Eh, Puang, uniakangngi kasi e 5.000 kasi untuk amboku almarhum." Insya Allah. Lolongeng tokki di appalang, engka to itu tomatoatta, insya Allah mario nasaba lolongeng toi appalang sini tomatoa malebbi kengke hadiri. Salama nonroi ro masigi e tauwe massempajang, makkasiwiang, selama itu pahalanya mengalir, bukan hanya untuk kita, termasuk tomatoatta. Apa iya to matewe tu intene di tomatoa tu male sara kasi mareppai. Sessai. Ina de' napaja paringerrangnge, talai sara aleta, tala te sara to mateta. Apa engka to wita tau maladde nasare to matena, de' nasare alena. Wettunna mate ambo'na engka lo bolae. Idi jo perlu ustaz lo massempajangi tomatoae. Kamagi tassempajangi nasengka tu kongka. Ketu naseng kongka. Kawede ji engka wita ki ada kulo masigi e. Nasa yapo ya nasa depi ji ga macenning e. Wah. Nakupikku mi talolongeng macenning ko de' tacobai. Sempajaki jolo, nappa tarasakang ero, insya Allah. Iya tajamani sempajangnge, insya Allah macenning. Coba. Jadi engka tau maladde nasare to matena, nolli maneng ero pegawai sara lo massempajangi ambona. Sekalina massempajang to mate tauwe, alena de' nassempajang. Astagfirullah. Jadi maderri ka takkajenna ka, mika makkeda mateppe i tauwe pada tau koli. Kegana wakkeda pa e. Nolli ki lo massempajangi ambona, mange sempajang se. Engka tu kongka, i mateppe moro pale. Tapi rite kehidupanna de' nakana suju. Pekko carana ye. Engka to tau makkukkuewe alena bang nasarai, samana de' nasarai to matena. Saena pura lemma te makkappuni, selesai. De' naperlu doangeng, de' naperlu assidekkang. De'pa gaga to tama suruga makkukkuehe. Kega apa? I, engka maccuritangngi appona, makkeda engkani nenena okko suruga manre buah apel. Makkeda appona, "Ah, belum pi ji ada orang masuk surga, Nenek. Semua sekarang ini masih berada di alam barzah, menunggu datangnya dunia kiamat." De'pa gaga. Yang penting isuro to tuo millau doangngi to matena. Apa de'pa gaga lettu. Cobanna tamani di suruga, aga pi milo na lettu ni. Mikir doang maga, ko tama di suruga. Tamani lettu ni. De'pa gaga to lettu, jadi isuro tau tuo millau doangngi. Itu. I perlu ye tala sare, tala mate sara aleta, tala te sara to mateta. Apalagi ko tasedding-sedding makkeda, "We, iya ramboku biasa, ai." Keddi-keddi. Maka rekka. Idi naturi maggeru sumbangi, sumbangi. Patatteppe apalana ko alena. Ita sumba tania kasi untuk tomatoae. Insya Allah. Ya, saya baca dalam satu buku itu, ya, "Ya Rasulullah, wedding moga jaru kasi wassidekkang ambo'ku, mateni." Kena bitau wedding. Kede aga naro kaminang malebbi makanja wassidekkangngi untuk ambo'ku kasi mateni je. Makkeda Nabitta, namumani siteggo wae. Pada iya apa yang terjadi, yenang itu makkutana ko Nabitta, lisu lo bolana makkalibujung. Makkalibujung. Sekalinna engkani waena, napodani pakkampungnge, lao manenni mai mala wae, appalanna saya peruntukkan untuk orang tua saya. Nah. Apalagi ko masigi, apalagi ko pesantren. Aja na tollo pabbajamba teme, madini. Penno-penno WC-na tauwe. Sembah-sembahki. Itu. 10 sebbu, apalagi 50 sebbu. Taniakang asal matto ni atitta nasa Syekh Ali Jabir almarhum. Iya, niatkan 50%. Natarima itu Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi, insya Allah, pakanjaki niatta membangun masjid. Ada orang membangun masjid dengan cara apa? Secara fisik. Dengan secara materi. Ada orang bersedekah di masjid dengan cara idenya, dengan ilmunya, dengan tenaganya. Macam-macam. Itu namakkeda harus padui, de. Pemikiran, oh, makanja kapang ko pakkoi, maroro masigi tai. Oh, makanja kapang ko makkoi, makanja ko makkoi, makanja. Ini insya Allah, itu semua bagian daripada sedekah. Ya. Membangun jamaah juga sama termasuk pengajian-pengajian seperti ini. Itu nih ya sebab membangun masjid dari segi fisik. Pakkatonga-tonga masigi, wai. Maraja masjid. Ya, maraja masigi di desa nah. Ke masigi, kebetulan ko karo monrinna masigi ero engka keperluanku narapi loro. Polangngi ro punna boleka mandi, gaga mennu-mennu masigi nase. De nasa pajalloro tekko pae masigi. Ka mage nasa sibuk maneng te, Pak. Majjama. Manengka. Sika la nenneppa gatu kasi tau i ala siddi mi to baung ero masigi sini teman-teman bikin kayak diri. Siddi mi to baung ero masigi. Na diga malai sara. Aga nako makkoro, maroa pakkampongnge, na de natuo masigi siddi wettu, ibuarengngi dosa pakkampong. Ini bahaya. Jadi asara nasama kotoro, Pak. Aja minna ku subuh. Jadi nasa mangaribi mi naissa. Wih. Katongattoro kampong. Iya. Jadi ini cara yang pertama, insya Allah. Jadi mudah-mudahan kita semua ini, ya alai sara alita, ya latih sara tomatita. Yang kedua, carana tau ero melo lolongnge sengnge suruga sini tomatoa bingke. Jadi engka laleng naseng Nabitta, termasuk apa? Man salaka tariqan yaltamis fihi ilma. Nigi-nigi tau naseng mebbua laleng untuk lellung isengnge paddissengeng, ya, sahhalallahu tariqan ilal jannah. Nebbuareng itu allomo-lomo alena tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Matuntu paddissengeng. Na iye makkukkue bapak ibu tabe, iya ko melo te makkukkue maggurui, tomatoa kaliddong wedding to. Bettuanna okko bolae. Majami makkeda namuko ki laleng WC, pakkedakku tu memeng kelinga ceramah. To, isuro bang appota pessekeng jolo nai. Agi yuki ke ceramah Bugis Lukman Hasim. Engkana tu. Ceramah Bugis Ustaz Yusuf. Engkana itu gurutta koro. De' na marejji miki bahasa Indonesia, miki bicara Ogi, miki. Pokokna bahasa aga tasappa. Kamaneng. Nappa isiro makkeda aga melo taggurui. Carana majjenne, engka to. Engka manenni kue. Onro gampanna te mau ke matuntu paddissengnge. Iya. Moto liwu-liwu pakkedang. Ya. Inaro maderri engka tau lokasi di kampung, apa engka mewa ka majjama nasala, nappa nawita aslinna. Ayasa nasatturukku mi ape witaki. Makkeda ro kapang biccu pole taunna. Maka lupu saddana. Engka lalo kasi ero jamaah mabbali bole sikampokku, mini lisu lo massepe, tunna melo malleppa tauwe. Kidu ki monro, nasa ko massepe. Sugi, mabbali bole ki kapa palumma. Kemati sengi nasa turu ko YouTube wita. Aga pole kareba nasa meka kiringi kopi. Wih, nakiringka kasi kopi. Padahal ina kato siruntu ro, turu ko YouTube dita. Wenni alleppereng nengka ero bola-bolaku penre bola kopi, nasengka to marengngi kopi, bituru nitaki gare ko HP wi. Uinung ero kopi ero wenni alleppereng, wae, manaka mana kopi kanja'na purani ayo inung, ciama tinro matae. Awi. Ha, wenni alleppereng, Pak, ih. Ai, magi tu mau seddi matinro matae. Iyatu biasa kopi, de' memang matinro matae ko inungngi, purapi. Iya, iya, purani inung, ciawa tinro matae. Weh, engka tu hikmana, pakanja-kanjaki pangatte, de'pa nabaja subuh, pakanjaki persiapangnge, pa tu melo maka to balleppero ko tanru tedong. Wah, laku engka to kanja'na. Inilah contoh bahwa sekarang ini orang sudah mudah. Ya. Boleh kappalu, sini teman-teman bingga de lisuka. Ka masigi onre le pangkoro Parigi. Ramalang. Wah, iya na ya sakapang. Idi ga apa aka iya na, cocok ni, onro ki maccara mataraweh. Kenri tita ko YouTube. Tero. Apalagi bangsa nake dena marejjing ati rupa. Gampang ladde mi. Marejjing mai sapa. Nah, ini. Jadi, terkait dengan ilmu, aja tamangingi, aja magasenna iko paddissengeng mo melo takkate, insya Allah. Mo tengnga benni, mo tette siaga. De nengka naparerui masintu. Asal masengngi pessa-pessa, insya Allah. Iya. Pada tomatoa kasi, iya, pura ele niro, tatimpa ni siang, pura di masa pesu dan sebagainya. Itu datu dalam televisi, mengkalinga jo ceramah. Ya. Napello laporoi. Nasakko sinange narampe nae. Ustaz Dasa Latif. Ini mamusu gere tikuru. Artinya, idi maneng tungke hadiri, ko meloki matuntu paddissengeng, apalagi persoalan agama, insya Allah, mebbuaki tu laleng tama ri suruga pammasena Puangnge. Apa degaga jama-jama terutama pakkasiwiang nulle sukku e, Pak, narekko deni dasari sibawa paddissengeng. Majjenne mi bawang, ina deni pas paddissengeng deni nulle sukku e, apalagi ko sempajang. Niru kelehebatanna agamata idi, kanja'na agamata, naturu maneng. Persoalan sekecil apapun naturu maneng. Carana majjenne te, mettue lagi naturu agamata. Mettue. Teme, naturu maneng agamata. Pakeatta, iko nakenna makkoi najisi de nodding ipake. Semuanya diatur oleh agama kita. Luar biasa di Islam. Iya. Nah, iya na melo irissengi dengan cara apa? Tolong maringkaring kalinga, pada paling luar biasa. Ko diri le mala dua, ciddina. Tacci semmo, si sepengajian, si di paddissengeng, itu luar biasa. Makanya banyak motivasi, ya, narengngi Nabitta melalui dengan sekian banyak hadisnya, "Man arada dunya fa alaihi bil ilm." Niga to melo lellung kebahagiaan lino harus dengan ilmu. "Wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilm." Niga melo lolongi sengnge nyameng-nyamengenna suruga, ya, akhirat, insya Allah. Naseng Nabitta, "Fa alaihi bil ilm," musti dengan paddissengeng. Idi maneng engkae hadere malewe'e lo maringkalinga, immagi pengajian subuh, pengajian maghrib, tarasakan tu. Kedela biasa de wissengngi, wissenni. Biasa ko tu majjinni, majjinni bammi. To mangaji, to mangaji bammi, wah, sali ji pale ko makkoye. Itu ilmu. Sisala tu. Mega si selletta sini teman-teman bikin kajere. Ko narapi ramalang ini tete mangaji-ngaji na sella cawanna macam mato ka kasi mangaji, mangaji mato. Nappoi manenneng. Idi mace mangaji, alhamdulillah. Engka patemmai selama Ramadan, engka temma kedua, engka patemma ketellu. Ini ilmu luar biasa. Ini besar peluang untuk mendapatkan kebaikan, melakukan kebaikan, narekko engka paddissengetta. Ya, jadi matuntu paddisseng, insyaallah. Yang ketiga, ya, katona rampe Nabitta na siddi hadis ro, "Man tawadda'a fa ahsanal wudu." Nigi-nigi to majjenne, napassukku-sukku jenne'na, ya, kharajat khatayahu min jasadihi, taddenna-denna dosani ro pole ko watakkalena. Narekko engka majjenne, passukku jenne'na. Iya. Jangan keburu-buru, apalagi cerita. Nah, iya, marummu sinna, nagampa-gampangi tau iyaro majjenne maccurita. Iya, bale wala de untuk. Weh. Idi sidi tu maccurita, engka sipakabbi. Ah. Ki pole, majjenne ki je. Dini ye wada naseng amma ki sombong. Iyewe ada masolaki. Itu. Kenapa? Karena tidak ada juga ilmunya. Sing, makkoro ko dikapa disseng apa? Kade, iya ku majjenne tau di ini di mette. Di mabbicara. Itu, mega tu rupanna untuk agamata, ya, hati-hati mabbicara, majjenne, di mabbicara, bangi tauwe, di no diki maccurita. Terus? Marummo to iyaro ko bangi tauwe, weh. To ammakko idi panitia masigi meloki maccurita. Ah. Bangi tauwe. Pole ustaz. Cerita maneng, bangi tauwe je. Itu mega tu onrang dino diki maccurita. Jadi termasuk majjenne, bangi tauwe. Maccarama tauwe aga. Katu witer katu maccarama, weh, maccuritai. Ah. Lacco ko botting. Akkalaki aja najuru tanre. Tu maccarama naseng. Ana acara mamatokki ustaz, to manre mato idi. Ala ku pakobanni pole, iya na manre di maccarama. Maka tersedih. Ya, biasa kalau saya ceramah itu saya sampaikan. Iya, ko tu menre maccarama aja gaga maccurita jolo. Ko botting aja gaga mappanre. Wah, dena jenis makkeda paki Pak Doktor Mali. Iya na nanre na tau ustaz, dena jenis kedaga ni pau. Manre te ko jolo ta. Itingerang ibu, ko moliki paccarama untuk botting, upada meta ya tahangi to menjolo, aja gaga mappanre. Tennaki cinampe, aja ga mabbici. Itu mabbici pasolong itu tu. Puri mabbici ni tasiki. Idi sia nak bici kangi. Maka di kapal. Anak-anak maccarama. Ini kada muncul. Nah, jadi ko to majjenne usahakan sini teman-teman bikin kedere. Biasa urampe iya ri masigitta makkada, makkedai gurutta wettukku massikola ko pesantren, iya ko melo ko nak lolongengngi kanja'na pao e, pakanjaki bibi'na pao e mutanengngi. Iya ko meloki runtui kanja'na sempajangnge, pakanjaki bibi'na sempajangnge. Kenro bibi'na sempajangnge, okkoi jenne'e. Kapang na jenne'e masolang, maccoto tu sempajangnge masolang. Apalagi kalau sampai tidak sah. Kapang na de'na sah jenne'e, la salata wa liman la wudu. Tak ada salat tanpa dengan wudu. Iya. Engka to maderri wengkalinga ko massempajang to mate, enre no. Naseddi buat jenis sah. Namo de majjenne, niga makkada. Wah, iya mana maki buat turasali. Aja na semajjenne enre namo de majjenne. Kaga pale cocok ka. Engka aturakenni nawedding de nawedding te majjenne. De di sini wedding majjenne sebab nakenna wai mata yamma sitauwe. Itu. Nah, iyana ro maderri ko berkembangi makkuiro, engka tu mangkalingai nasa, mungkin itu majjenne. Nah, iya mana pesolang. Ini pentingnya ibu. Nah, jadi diusahakan, iya ko mabiasa sini teman-teman tabe, di mana ki hadiri, ko tu biasa rumah jin itu macerita, nasaba pallisengngi, pahani, usahakan. Kenapa? Untuk menyempurnakan wudu. Terutama saat ini musim dingin, mammula macekke. Marommo to tu yakko tu cekke i, ya, ibala majenne i, maderi deni passuku-suku, yang penting je merica i. Sama tu macekke je. Itu, yaregi keburu-buru ki. Iya marommo to. Padahal luar biasa iro jenne i, napataddenna-denna i Puang Allah Ta'ala dosata, pada akhirnya yakko taddenna-denna dosa seddi tutu laleng tama ri suruga, nasaba tamengngi suruga adirenna dosana tauwe. Itu. Ya, selanjutnya apa lagi sini teman-teman bikin kayak tadi? Engka to riwayat ubaca ro, siapa yang membaca Ayatul Kursi setiap selesai salat lima waktu, maka baginya tidak ada penghalang dengan surga kecuali dengan kematian. Ayatul Kursi, Pak. Iya. Malah kalau ada punya hajat, sampai dia usahakan baca Ayatul Kursi 12 kali dalam satu hari, insya Allah hajat kita mudah dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ye, tale sare, tungke-tungke puraki massempajang, diusahakan baca Ayatul Kursi. Kalau alena penjelasanna Syekh Ali Jabir almarhum, jangan tinggalkan tempat sholat sebelum Anda membaca Ayatul Kursi. Ya, mau pekko nasa sikatta, usahakan jangan tinggalkan sholat lima waktu ini. Setelah itu jangan tinggalkan Ayatul Kursi. Iya. De'gaga pallawangenna sibawa suruga, banna amateang mani bawang. Nah, ina tu kasi Ayatul Kursi. Mega to kasi tau de napalai. Nah, ina tu kanja'na tabe. Iya ko tollo massempajang, terutama mangaribi sibawa subuh, biasa wiridnya itu dibaca Ayatul Kursi. Nappa iyaro po imang, naparingkalingai jamaae. Yakinga makkeda, siuleng mukki lo mabbere jama tuli engkalingai ro nabaca Ayatul Kursi po imang, insya Allah. De nawedding de tapala itu. Na mega to mapala Ayatul Kursi tu de nacca mangaji. De namacca mangaji. Tapi napala Ayatul Kursi, na tuli engkalingai. Iya. Itu yang penting kunana ro. Jadi, iya tu po imang, jadi biasa ciri sini teman-teman bingkai. Ko tu pura massempajang, terutama mangaribi sibawa subuh, engka toro semua wiridnya nalamana waktu loro, asara, mangaribi, isya, subuh. Iya. Supaya apa? Ya, ko nabacani Ayatul Kursi po imang, minimal mapperingerangi makkeda, "He, Ayatul Kursi jangan tinggalkan setiap selesai sholat lima waktu." Nah, iya ko yengkalinga iro, saya yakin itu yokko malewa yengkalinga, Pak, maromo yapala. Pak, iye maka romo, Pak, tuntu paddisengnge, doccili, paringkalingai. Iye, mega tau buta, Pak, profesor, doktor. Banyak orang buta menghafal 30 juz. Kenapa? Karena dia mendengar. Tapi kapan pendengaran bermasalah, ai, tabe. Marejjing. Tapi ku selamanya mampu maringkalingai, insya Allah. Na malewa mo tengkalinga tu Ayatul Kursi, insya Allah tapala. Wedding tu ka makkeda, wedding jaji engka koi, aja mu tapenre limatta. Iya, de kasi nisseng mangaji tapi napala Al-Fatihah, Pak, magi nasabai. Rajin lu mabbere jama. Itu mega sura-sura pendek napala nasaba rajin lu mabbere jama, padahal de nisseng mangaji. Kenapa? Karena seringnya dia dengar. Ah, inilah hikmahnya. Itu, malampe-lampe Ayatul Kursi. Iya, termasuk ayat-ayat Allah yang paling agung itu dalam Al-Quran, termasuk Ayatul Kursi. Luar biasa kehebatannya itu Ayatul Kursi. Malah meloki massu bolata, usahakan. Saya teringat itu, ada orang tua selamat dari musibah besar, pesawat jatuh, satu-satunya penumpang diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata yolli wawancarai, "Bapak ini punya amalan apa sampai selamat dari musibah besar?" Apa jawabannya? "Saya tidak tinggalkan rumah sebelum baca Ayatul Kursi. Saya tidak niat naik kendaraan, pesawat, mobil sebelum saya baca Ayatul Kursi." Luar biasa. Iya. Iya, ko yapalani tu malengngo, maderri kita pakkatulu-tulu engka setang. Wah, Ayatul Kursi tappa baca tu. Itu biasa ki tu sewa kapang ko katulu-tulutta. Sewa ki setangnge, sewa ki penjahat e, Ayatul Kursi. Wih, tappa tallitta naseng. Eh? Kehebatannya itu Ayatul Kursi sini itu. Oleh karena itu, dengan apa yang saya sampaikan ini menjadi jalan menuju surganya Allah. Apalagi sintung teman lebih kengki hadiri, yako kemukki naringa disi-disingeng Puang Allah Ta'ala, engka dalle masawala, apa menjadi palettu ila suewe, subuewe, insyaallah, buaki laleng tama ri surga pammasena. Satu kenikmatan yang selama-lamanya, degaga cappa'na, insyaallah. Nah, dua tu onrong napassadia Puang Allah Ta'ala, neraka sibawa suruga. Tentu ko makkedaki neraka, okko lagi lino marummo tu ri neraka. Tuli maranaka mo, neraka itu. Manaka manana satu moto siapanya maranaka? Neraka itu tak gilimi. Ranaka, neraka. Ih, kemana tu siapanya maranaka ini? Siapa aja buruka ini makelli papide ranaka iya tu. Itu anak-anak mappakiring-kiring, kemana anak-anak iya? Inilah neraka. Tapi neraka paling sering ditemukan perempuan di saat memasak. Ya, iko tu mannasu ni di makkunrai tangnga-tangnga api, kedewi, ko de wengkalingi bacana lakikku lai tunu ka pada i. Engka to tu istri, milumuna lemuna pagau yoke, pake Nabitta, nigi-nigi mulai jagai sempajanna, jagai ure'na, Eto, jagai puasana, patuh pada suami, makkeda Nabitta, "Pitteni pintunna suruga mutamai." Haddese'na orane degaga makkoro, degaga makkunrai, Pak. Nyamanna tidi makkunrai, eppa'mi. Tajagai sempajatta, tajagai ure'ta, tajagai iyaro nangero, aga senna, puasata. Siddi pi, aga ero? Patuh pada suami, nasa. Iyanatu iya siddi tu pacauka. Aga nasa, patuh pada suami. Aga mana rajinna patuh pada suami? Ih, ternyata alena 01 ku bolae. Ah, naseng iya. Suami patuh pada istri. Wah. Buaki tu abala. Nah, jadi oleh karena itu, insya Allah, sintung tau bikin ki ajere, aga mancaji rampe-rampe aku wettu subuewe, ketu mancaji barakka, mamagi-magi napasiruntu manengi Puang Allah Ta'ala, okko suruga pammasena, insya Allah. Pada-pada toha engkata napasiruntu Puang Allah Ta'ala, okko ri tengngana decengnge, wettunna okko lino, mamagi-magi insya Allah mancaji matu okko seri munrinna Puang Allah Ta'ala di suruga pammasena. Taddampengeng kare ko tappasala, Saya akhiri dengan ucapan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh."